Bienvenue dans le monde des petits rêveurs. Vous êtes prêts pour une nouvelle histoire? Le vœu de Zoé. Il était une fois, dans un petit village blotti entre les montagnes enneigées, une fillette de 7 ans nommée Zoé. Ses joues étaient roses comme des pommes d'hiver et ses yeux brillaient plus fort que les guirlandes du village. Chaque soir, avant de s'endormir, elle aimait s'asseoir sur le rebord de sa fenêtre pour admirer le ciel étoilé. Mais ce soir-là, un peu avant Noël, son cœur était lourd. Son grand-père Louis, qu'elle aimait plus que tout, vivait très loin, dans un autre pays, et ne pouvait pas venir cette année. C'est ce qu'avait dit maman, d'une voix douce mais triste. Pourtant, Zoé voulait y croire. Elle se répétait que, si elle faisait un vœu très fort, le ciel pourrait peut-être l'entendre. Le matin du 15 décembre, Zoé s'installa à son petit bureau et prit une feuille de papier étoilé. Elle trempa sa plume dans l'encre dorée et écrivit « Cher Père Noël, cette année, je ne veux pas de jouets. Je voudrais juste que mon grand-père rentre à la maison pour Noël. » Elle plia la lettre avec soin, la glissa dans une enveloppe rouge et y ajouta un dessin d'elle et de son grand-père, main dans la main. Puis, elle sortit dans le froid, enrubannée dans son écharpe, et glissa la lettre dans la boîte aux lettres du village. Mais les jours passèrent, et aucune nouvelle n'arriva. Pas de réponse, pas d'appel, pas de signe. Zoé commença à douter. Peut-être que les vœux, ça n'existait pas vraiment. Un soir, alors que la neige tombait en silence, Zoé resta longtemps devant la fenêtre. Les flocons dansaient autour des lampadaires et le ciel semblait vivant. Chaque étoile scintillait comme un petit feu de joie suspendu dans le froid. Zoé joignit les mains et murmura « S'il vous plaît, les étoiles, faites revenir mon papy pour Noël. » À cet instant précis, une étoile filante traversa le ciel, laissant derrière elle une traînée dorée qui illumina la chambre. Zoé ouvrit grand les yeux. « Oh, c'était peut-être une étoile qui écoute les vœux. » Le cœur battant, elle ferma les yeux et fit son vœu de toutes ses forces, comme si chaque battement de son cœur montait jusqu'au ciel. Le lendemain matin, le village s'était réveillé sous une couverture blanche et épaisse. Zoé courut à la fenêtre pour regarder le jardin et s'arrêta d'un coup. « Maman, viens voir !» Juste sous sa fenêtre, un grand cœur parfait était dessiné dans la neige. Personne n'était sorti cette nuit-là, aucune trace de pas autour. Pourtant, le cœur brillait légèrement sous le soleil. « Tu vois ?» dit maman avec un sourire. « Peut-être que ton vœu a déjà été entendu. » Zoé toucha la vitre du bout des doigts. Le cœur semblait battre doucement, comme s'il vivait. Ce fut le premier signe, et Zoé décida d'y croire, quoi qu'il arrive. Quelques jours plus tard, Zoé et sa maman partirent choisir le sapin de Noël. Le marchand en avait plein, des grands, des ronds, des touffus, des parfaits. Mais Zoé s'arrêta devant un tout petit sapin tordu, un peu tout seul, oublié dans un coin. « C'est celui-là que je veux, » dit-elle. « Celui-là ? Il est un peu triste, ma chérie, » répondit maman. « Non, il est juste seul, comme papy loin d'ici. » Alors elles le ramenèrent à la maison. Zoé le déposa près de la fenêtre et commença à le décorer. Guirlandes de papier, étoiles en pâte à sel, petits cœurs de laine, et tout en haut, une étoile brillante qu'elle fabriqua avec du carton doré. « Comme ça, mon vœu montera jusqu'au ciel, » chuchota-t-elle. Quand elle alluma la guirlande, le petit sapin bancal sembla soudain rayonner. C'était comme si la lumière venait de lui, ou peut-être du vœu de Zoé. Le 23 décembre au soir, alors que tout le village se préparait à la fête, le vent se leva.
Une tempête de neige rugit au-dessus des toits. Les routes furent bloquées, les trains annulés et les lumières clignotèrent dans les maisons. Zoé s'assit sur son lit, le cœur serré. Maman entra doucement. « Ma chérie, j'ai eu un message. Le train de papy ne pourra pas passer la frontière. Il restera coincé là-bas pour Noël. » Zoé baissa la tête. Des larmes roulèrent sur ses joues. « Alors, mon vœu n'a pas marché ?» Maman la serra dans ses bras. « Les vœux mettent parfois du temps à se réaliser, ma Zoé. Parfois, ils prennent un autre chemin. » Mais dehors, dans le ciel déchaîné, une étoile filante brilla encore une fois, obstinée, défiant la tempête. Pendant la nuit, le vent finit par se calmer. Un silence profond enveloppa le village. Et dans ce silence, Zoé rêva. Elle rêva d'une étoile qui descendait du ciel, se posait sur son sapin et murmurait « Ton vœu est entendu. Il suit son chemin. Garde confiance. » Au loin, sur une route enneigée, un homme marchait péniblement avec une valise. Son bonnet rouge dépassait à peine sous la neige. C'était Louis, le grand-père de Zoé. Son bus s'était arrêté à cause du froid, mais il avait décidé de terminer à pied. Et à chaque fois qu'il faiblissait, il voyait briller une petite lumière dans le ciel, une étoile, qui semblait lui montrer la route. Le matin du 25 décembre, Zoé se réveilla avant tout le monde. Le soleil filtrait entre les rideaux, faisant danser des éclats d'or sur les murs. Elle descendit doucement les escaliers, les pieds nus sur le parquet froid. Sous le sapin, il n'y avait pas beaucoup de cadeaux, mais ce n'était pas grave. Elle s'assit, la tête penchée, et murmura « Joyeux Noël, petite étoile. Même sans papy, je te remercie quand même. » Soudain, quelqu'un frappa doucement à la porte. 3 coups, pas plus. Zoé leva la tête, surprise. « Maman, tu attends quelqu'un ?» Mais sa mère, encore à l'étage, ne répondit pas. Zoé courut ouvrir et resta figée. Devant elle se tenait papy Louis, couvert de neige, les joues rouges, un grand sourire sur le visage. « Joyeux Noël, ma Zoé !»« Papy !» hurla-t-elle en se jetant dans ses bras. Il la serra fort, riant aux éclats. « Tu sais, je crois qu'une petite étoile m'a vraiment guidée jusqu'ici. » Ce soir-là, autour du sapin tordu mais merveilleux, toute la famille était réunie. Maman, papy et Zoé chantaient des chansons de Noël, riaient, mangeaient des biscuits et buvaient du chocolat chaud. Zoé leva les yeux vers la fenêtre. Dehors, le ciel était clair, profond, et une étoile filante traversa une dernière fois la nuit. Elle sourit doucement et chuchota. « Merci, petite étoile. Tu as tenu ta promesse. » Papy posa sa main sur son épaule. « Quand on croit très fort à quelque chose, Zoé, le monde finit toujours par écouter. » Zoé ferma les yeux, le cœur rempli d'amour. Le petit sapin scintillait, l'étoile au sommet brillait comme jamais. Et dans le silence apaisé de la nuit, on aurait juré entendre le ciel murmurer « Joyeux Noël, petite rêveuse. Ton vœu s'est envolé et il est revenu au bon endroit. » Bonne nuit mes petits rêveurs. Merci d'avoir rêvé avec nous. À très vite pour une autre aventure et abonne-toi pour ne rien manquer.